Yoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, ŋmɛnɛ ashi mɛɛ. Niimɛi ahɔɔ, naamɛi ahɔɔ. Wɔmiikpee nyɛ fɛɛ kɛmiiba Home Base TV nitsumɔ nɛɛ nɔ, ni wɔtsɛɔ lɛ akɛ COVID-19 update, ni ji atsɔɔmɔ suɛfo kɛ gbɛi fɛfɛo ni ejɛ ŋshɔŋ eba, ni egbeɔ mɔ tamɔ tswa shi ogbo woɔ hela nɛɛ. Wɔkɛ bɔ ni eyeɔ gbɔmɛi adesai awui asaji baadamɔ nyɛ. Migbɛi ji Nii Kwao Dentrɛ. Yoo, bɛ wɔbaaya mli nɔŋŋ. Bɔ ni sane lɛ yɔɔ ji akɛ, wɔshitamɔ nɛɛ mli lɛ, jeŋ jeŋ fɛɛ, loo kɛ wɔkɛɛ world lɛ, gbɔmɛi ni hela nɛɛ ena amɛ ji 3,974,036. Nɛkɛ yi kulɛ ji gbɔmɛi ni enina amɛ. Ni wɔbaaya wɔkwɛ maji ni enina amɛ waa. Titri lɛ, America, loo mɔ tsɛɔ amɛ akɛ USA, jɛmɛ sane lɛ ji 1,288,833. Ni jɛmɛ mɛi ni shi duŋ loo mɛi ni wala afee amɛ nɔ ni amɛgbo ji 77,280. Ni mɛi ni wala efee amɛ nɔ ni amɛŋɔ amɛhe ji 198,993. Kɛ ojɛ jɛmɛ, wɔba Spain nii amli yɛ Europa. Jɛmɛ ekɛɛ gbɔmɛi ni enina amɛ ji 222,857. Ni mɛi ni enyɔ yɛ ta naa ji 26,299. Ni mɛi ni eŋɔ amɛhe amɛna wala, mɛi mɔ dromɔ ji 131,148. Kɛ wɔjɛ jɛmɛ, wɔmiiba Italy nii amli yɛ Europa nɔŋŋ. Mɛi ni hela nɛɛ ena amɛ ji 217,185. Ni mɛi ni eshi duŋ ji 30,201. Ni mɛi ni ena wala ji 99,023. Kɛ ojɛ jɛi, wɔmiiba UK. UK loo English blɔfo nii amli. Jɛmɛ, amɛkɛɛ 212,629 ji mɛi ni amɛhe yaje hela nɛɛ mli. Ni mɛi ni amɛshi duŋ, amɛna wala ji 31,662. Ni mɛi ni enyɔ ji 99,023. Kɛ wɔba Russia, Russia nii amli. Jɛmɛ hu lɛ, ekɛɛ 198,676 ji mɛi ni hela nɛɛ nina amɛ. Ni mɛi ni enyɔ ji 1,827. Ni mɛi ni enyɔ ji 31,916. Agbɛnɛ, kɛ ojɛ jɛi, baagbɛnɛ oba French nii amli yɛ France. France kɛɛ enɔ 176,202. Ni mɛi ni enyɔ ji 26,233. Makɔ jɛmɛ ekoŋŋ. France kɛɛ enɔ ji 176,202. Ni mɛi ni enyɔ ji 26,233. Ni mɛi ni ena wala ji 55,892. Bɛ Europa nii amli kɛ blɔfo nii amli yɛ US kɛ nibii lɛ, bɔ ni sane lɛ yɔɔ yɛ jɛmɛ ha nɛ. Kɛ ojɛ jɛmɛ, wɔbaakwɛ akɛ mɛi dijiaŋ jeŋ yɛ Africa, te jɛmɛ bii lɛ yɔɔ tɛŋŋ. Mɛi dijiaŋ jeŋ yɛ Africa, eya ŋtoo pam. Yi kulɛ fɛɛ yagbe 57,844 ji mɛi ni he eyaje hela nɛɛ mli yɛ Africa mɛi dijiaŋ shikpɔŋ nɔ. Ni mɛi ni enyɔ loo akɛ amɛshi duŋ ji 2,154. Ni mɛi ni ena wala Nyɔŋmɔ dromɔ ji 19,133. Ni wɔwieɔ nɛɛ, maji 53, 53 countries. Shi eko tamɔ Lesotho lɛ, lɛ ekome Ga nɛɛ nɛkɛ pɛ ana yɛ jɛmɛ, ni ji Lesotho. Wɔkwɛ wɔ Ghana nɔ mli. Greater Accra, 3,436. Ni Ashanti nii amli lɛ, 210. Eastern, 96. Central Region 58, Western Region 35, Western North 56, Volta 32, Upper East 26, Oti Region lɛ 24, Upper West 20, North West Region lɛ kɛ 16, North East lɛ 2, Bono 1, Savannah bɛ eko lɛ, Bono East hu bɛ eko. Ni Ghana yikulɛ fɛɛ ni yaje la mli lɛ ji 4012. Ji bɔ ni wɔyɔɔ bianɛ ni yɛ jɛmɛ, mɛi ni ena wala ji 322. 322 nɛɛ, 18 loo 18 ji mɛi ni amɛyaba ni amɛbɛ gbɔmɛi ateŋ. Bɛ bɔ ni hela nɛɛ bɛɔ gbɔmɛi kɛyaa nɛ. Ni wɔkɛha nɛɛ, wɔbaatsa wɔnitsumɔ nɔ. Ŋmɛnɛ wɔmiitao wɔkwɛ akɛ shi nɛkɛ atswa hela nɛɛ ni eba nɛɛ, mɛɛ naagba ekɛha inflation-lɔi, shwɛmɔ inflation-lɔi aloo akɛ shwɛmɔ akaŋshilɔi. Wɔbaakwɛ akotoku nii amli. Ejaakɛ wɔle akɛ wɔ ŋshɔnaabii nɛɛ, wɔkɛ akotoku shwɛɛɛ kwraa. Kɛ obaakwɛ, wɔtsɛmɛi tamɔ Roy Ankrah amɛ ni eho, Surprise Asowa amɛ ni eho, kɛ nibii lɛ, amɛtswaa tsɔlɔ jogbaŋŋ. Ni sɛɛsɛɛ nɛɛ, wɔnyɛmi, wɔtsɛ DK Poison ebatsu enɔ. Azumah Nelson mɛi kɛ nibii hu ebafee amɛgbɛi. No kɛji hela nɛɛ ba ni anyɛɛɛ ashi mple lɛ, eji naagba, eji naagba wulu kɛha nɛkɛ nitsulɔi nɛɛ. Ejaakɛ enɛ kwraa tsuɔ anaa kɔŋ yɛ mli, akɛkwɛɔ shia, akɛkwɛɔ he, akɛfeɔ nibii kpakpai. Wɔbaakwɛ akɛ shi wɔsane, wɔnitsumɔ mli lɛ, wɔbaanyɛ wɔnine ashɛ mɛi komɛi anɔ ni amɛhe ekpɔ jogbaŋŋ, ni amɛle krikɛdɛkɛ yɛ nitsumɔ nɛɛ mli, ni amɛjwa wɔ toi ŋmɛ, ni wɔkwɛ bɔ ni eyɔɔ eha. Shi dani wɔbaafee nakai lɛ, wɔyaashara shi fioo, wɔyaashara shi fioo kɛnyiɛ hei komɛi, wɔkɛ mɛi komɛi gba sane, wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ amɛ, ni wɔkwɛ akɛ te etee lɛ eha tɛŋŋ. Niimɛi kɛ Naamɛi, miiba nyɛ dɛŋ omanye kɛjɛ Home Base TV. Migbɛi ji Naa Kɔkɔi Tego. Ga COVID-19 Response Team, wɔbashɛ shi. Ŋmɛnɛ wɔbɛ jara lɛ mli, ŋmɛnɛ wɔtsi wɔbɛŋkɛ akotoku shwɛmɔ he. Wɔbaasumɔ akɛ wɔkɛ akotoku shwɛlɔi agba sane, koni amɛtsɔɔ wɔ naagbai komɛi ni coronavirus ebashi yɛ amɛnitsumɔ lɛ mli. Afee mi akɛ boxing nɔmɔ bianɛ nibii etsake fioo, tamɔ bɔ ni blɔfo wieɔ akɛ social events, boxing, sport, in a way, social event ni, aloo boxing, social event ni. Hewɔ ni afee ban on social events bianɛ, wɔ hold on boxing bianɛ, wɔnyɛŋ wɔle be ni boxing baaku esɛɛ be ko, ejaakɛ fɛɛ baadamɔ amralo lɛ amɛshiwoo ni amɛbaa, aloo amɛyakplɔ ni amɛbaawo, dani wɔbaanyɛ wɔtsa wɔ boxing nitsumɔ nɔ. Hewɔ afee mi akɛ bianɛ boxing nitsumɔ, wɔkɛ tɛ efɔ nɔ fioo. Eyɛ mli akɛ no mli nitsumɔ mli wɔyɔɔ shi bianɛ be ni ba lɛ, gbɔmɔ adesa wala ehi afee nɔ fɛɛ nɔ, hewɔ wɔmiikwɛ nɔ ni baaya nɔ, kɛji Nyɔŋmɔ asumɔ ni ekolɛ tsofa ko aje kpo akɛ no ni tsa hela nɛɛ, aloo nɔ ni abaanyɛ akɛfo yɛ afabaŋ kɛshi hela yaje kpo mla, no lɛ wɔle akɛ be kukuoo mli lɛ, boxing baaku esɛɛ be ko. Kɛji nakai hu ni ekolɛ ayɛ etoo ko ni abaanyɛ afee, ni abaanyɛ ni akɛtsu he nii lɛ, wɔyɛ akɛ wɔbaasumɔ ni wɔfee. Ekã shi kwraa, eyɛ naagba fioo, eyɛ naagba waa, kɛ mikɛɛ fioo, eshwɛ fioo. Eyɛ naagba waa ejaakɛ yɛ boxing sɛɛ ni mi-promote-ɔ hu, mi-manage-ɔ boxing, aloo yɛ mɛi ni mikwɛɔ amɛ, boxers ni mikwɛɔ amɛ. Ni nɛkɛ sane nɛɛ ba nɛɛ, wɔkɛ amɛ yɛ woji ni akɛ amɛ allowance ni wɔhaa amɛ, aloo kaplɛ fiofio ko ni wɔhaa amɛ, ni amɛkɛkwɛɔ amɛhe kɛji wɔfeko promotion ni amɛbaanɔ ni abaawo amɛ nyɔmɔ. Esa ni ofee fiofio dani gbɔmɔ lɛ nɔ. Kɛbaata ŋmɛnɛ ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, kɛ nyɔji enyɔ kɛ nyɔji etɛ sɛɛ nɛɛ, daa otsi aloo nɔ ko lɛ, Kɛ mibɔ Nyɔŋmɔ kwraa, ebaashɛ cedi 10,000. Ni ji cedi 1000. New currency ni wɔtsɛɔ lɛ blɔfo mli 1000 Ghana every week. Ejaakɛ boxes about etɛ aloo ejwɛ ni mikwɛɔ amɛ ni mihaa mli. Mishia sane bɛ mli, aloo mi office sane bɛ mli. No enɛɛmɛi yɛ naagba waa diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ ni taflatsɛ ekolɛ kɛ nɔ ko fioo ni okɛŋmɛ shi aloo okɛto lɛ, ole be ni boxing lɛ baaku esɛɛ ebɛ ekoŋŋ, no bɛ eya mli nɔ ekolɛ ebaanyɛ. Ni no nɔŋŋ ji nitsumɔ hu lɛ, ebaanyɛ ewa ni ebaanyɛ eya eshi miweku hu kwraa po. Yɛ boxing nɔmɔ mli po lɛ, wɔle akɛ shigbeemɔ yɛ boxing mli. Shi mɛi ni yɛ tsui yɛ he akɛ kɛji amɛgbee shi lɛ, amɛkɛ shigbeemɔ lɛ fɛɛ amɛwɔɔ shi amɛteɔ shi ni amɛnɔ ekoŋŋ lɛ, amɛji mɛi ni amɛyeɔ kunim. Wɔheɔ wɔyeɔ akɛ wɔ mɛi ni wɔ promote boxing lɛ, wɔle nɛkɛ nibii nɛɛ. Wɔle akɛ nɔ fɛɛ nɔ baanyɛ ni eba. Miyɛ nɔmɔ komɛi ni mikɛŋmɛ gbɛjianɔtoo nɔ ni mafee. Boxers lɛ e-sign woji ni esa ni amɛnɔ. Eko yɛ 30th May ni ji kulɛ nyɔɔŋ nɛɛ gbele naagbee. Shi tamɔ bɔ ni blɔfo wieɔ akɛ force majeure yɛ contract mli lɛ, wɔle akɛ nibii nyɛɛɛ aba. Ekolɛ disaster aloo war aloo tamɔ bɔ ni pandemic nɛɛ ba nɛɛ, ehaa egba akɛ abaanyɛ a-adjust contract lɛ. Wɔ, eyɛ mli akɛ amɛ amɛmiitrain fioo fioo amɛbɔ. Though akɛ aŋa, eyɛ mli akɛ aŋa gyms ji lɛ moŋ shi mɛi ni ekolɛ one on one, jeee mɛi pii ni because of social distancing lɛ, mɛi ni amɛle akɛ nɔmɔ ko ka amɛhiɛ one on one ekolɛ, ni nɛɛ coach lɛ eto be eha amɛ ni amɛbaaba differently. Ekolɛ mɛi enyɔ pɛ train-ɔ, ekolɛ gbi kome. Bɔ kɛ mɛnɛ ba leebi, ekolɛ gbɛkɛ mɛnɛ baaba. No hewɔ eji nɔ ko ni amɛ amɛmiiprepare ni kɛji Nyɔŋmɔ asumɔ ni be yɛ fɛɛ oya akɛ abaagbele nibii komɛi, wɔbaanyɛ ni wɔfee. Agbɛnɛ hu wɔyɛ susumɔ hu akɛ tamɔ closed door event ni ekolɛ gbɔmɛi bakwɛ because of the way ni ele ba hewɔ. Wɔmiisusu bɔ ni no hu baaya nɔ lɛ, ejaakɛ no lɛ TV nitsumɔ ni. Akɛbaaŋmɛ kpaa nɔ ni mɛi akwɛ, ejaakɛ wɔna akɛ afee virtual music concert. Wɔna. No, wɔyɛ wɔya akɛ sports hu in a way, wɔbaanyɛ wɔkwɛ nɔ ni wɔbaafee. Kɛji tamɔ bianɛ ni akɛ rapid test nɛɛ eje kpo ni a-develop ni eje kpo nɛɛ ni obaanyɛ ni o-test nɔ, aloo obaanyɛ okwɛ nɔ ko la mli aloo nɔ ko nɔ akɛ oyɛ corona ko. Wɔbaanyɛ wɔkɛfee fata nitsumɔ yɛ akɛ kɛ wɔbaanɔ ekolɛ, kɛ referees kɛ judges ejwɛko, bellman kɛ ekolɛ mɔ ni tally-ɔ, ni nɛkɛ two doctors ni baanyɛ jɛ agbɛnɛ boxers lɛ ni baanɔ, mɔ fɛɛ mɔ, nɔ ni okɛ coaches aloo trainers enyɔ baaba, okɛ mɔ kome baaba. Shi wɔyɛ mɛi ni yɛ standby yɛ jɛmɛ ni amɛbaawa trainers lɛ yɛ corners enyɔ fɛɛ. Ni jeee mɛi baakã amɛba, shi wɔkpaa ŋmɛ kpaa nɔ ekolɛ TV ni mɛi baakwɛ yɛ amɛshia. Anɔkwale shi bei pii lɛ nibii etsake yɛ technology etsake nibii ejaakɛ kɛji ona pay TV aloo ona TV ko ni eto sponsor event lɛ, ejaakɛ wɔyɛ sponsors pii ni bei komɛi amɛsumɔɔ akɛ kɛ afee nɔ ko akɛ ŋmɛ kpaa nɔ ni ŋmɛnɛŋmɛnɛ kɛ okwɛ yɛ outside, yɛ maji krokomɛi anɔ, nɛkɛ wrestling nɛɛ anɔ nɛɛ, bianɛ aya jɛmɛ ni ayakwɛ. Shi amɛfeɔ yɛ nii nɛɛ eko ni closed door ni amɛnɔ. Efee akɛ akɛwoɔ kpaa nɔ ni awoɔ enyɔmɔ. No nakai TV right lɛ ni amɛnaa, no ji nɔ ni e-sustain amɛ. No nakai nɔŋŋ yɔɔ yɛ akɛ yɛ nɔ ko yɛ gbɛjianɔtoo ko nakai kɛ ESPN ni ji TV wulu ko ni yɔɔ America maŋ mli. Ni wɔmiisusu yɛ akɛ kɛji onukpa yaŋmɛ egbɛ biɛ nɛɛ, wɔbaatao ni wɔfee ekolɛ good fights, ekolɛ tamɔ four fights ko aloo five fights in a night. Ni wɔbaafee lɛ closed door. Mɔ fɛɛ mɔ ni baaba ni ebaafee nii nɛɛ, wɔbaafee rapid test ko wɔha lɛ before dani ekolɛ ebaaya event biɛ ni jeee mɛi pii, wɔbaafee sure akɛ nɛkɛ social distancing nɛɛ wɔbaafee yɛ jɛmɛ, agbɛnɛ nose mask nɛɛ ni abu, apart from fighters lɛ pɛ ni amɛbaanɔ, even referee kɛ judges lɛ, amɛ fɛɛ amɛbaawo nɛɛ, kɛ amɛba mɔ fɛɛ mɔ baafo edɛŋ ni sanitize dani epo enyɔ yɛ ni abaafee nii lɛ. Mada HBTV shi kɛha gbɛnaa ni amɛha mi ni wɔmiiwo mɛi ni wɔyɔɔ shwɛmɔ mli aloo mpleshii nitsumɔ mli aloo ni blɔfo kɛɔ akɛ sports nitsumɔ mli, titri yɛ boxing. Ni wɔmiiwo gbee anyɛ anu. Kɛ government lɛ miijwɛŋ stimulus package ni baaha nitsumɔi srɔtoi srɔtoi, ejwɛŋ wɔ boxing bii lɛ hu, ejaakɛ eha wɔ nɔ ko eha ni wɔ fɛɛ wɔta shia. Gbekɛbii pii ni amɛtrainɔ as boxers bianɛ, amɛta shia, nɔ ko eha nɔ aha amɛ, amɛbɛ nɔ ni amɛfeɔ. Kɛ okwɛ naa, amɛtsɔmɔ he komɛi ni esa, ejaakɛ ni amɛyɛ hewalɛ ni amɛbaanyɛ amɛnɔ pɛ. Kɛ okwɛ naa, amɛbɔi juu kɛ fɔŋfeemɔ. Ekolɛ coronavirus eba ni wɔmiikwɛ akɛ wɔbaatsi naa akɛ eyafee nɔ kroko yɛ he ko nɔ, amralo lɛ hu ajwɛŋ wɔhe fioo. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Niimɛi kɛ Naamɛi, miiba nyɛdɛŋ manye kɛjɛ Home Base TV, migbɛi ji Naa Kɔkɔi Tegu. Ga COVID-19 Response Team, wɔbashɛ shi. Ŋmɛnɛ wɔtsi wɔhe kɛjɛ jara lɛ mli ni wɔbɛŋkɛ akotoku shwɛmɔ he. Wɔbaasumɔ akɛ wɔkɛ wɔnyɛmi nuu akotoku shwɛlɔ agba sane bɔ ni afee ni etsɔɔ wɔ haomɔi kɛ jaramɔi ni coronavirus nɛɛ ebashi yɛ akotoku shwɛmɔ mli. No hewɔ wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ wɔnyɛmi nuu, former national lightweight champion, Sheriff Quaye, AKA One Time, ni wɔkɛ lɛ agba sane. Atsɛɔ mi Sheriff Quaye, AKA One Time. Coronavirus nɛɛ ni eba nɛɛ lɛ, egbee mi shi waa because kɛji no ŋkwɛ square yɛ UK ni miyanɔ Commonwealth fight. Shi coronavirus nɛɛ, eha ni, like, ma feel happy be ni eba. No, eha ni mifee bored waa diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ. Miyajuɔ foi shi wɔnyɛɛɛ wɔ gym because of social distance lɛ. Ni gym ko lɛ, bɛ efee tamɔ boxing lɛ Nyɔŋmɔ kɛkɛ mi. Ni wɔ kɛ mijo foi 1 week, 2 weeks pɛ po nɔ, miyɛ okay akɛ oo, manyɛ manɔ title fight. Because akɛkɛ mi. Nɔ ni akɛkɛ mi, ejeee ni tamɔ mita shi nɔ ni abaatsɛ mi nɔ ni miyanɔ. Shi kɛ mina shidumɔ fioo kɛfata he, manyɛ manɔ ni maye kunim. Mi diɛŋtsɛ mifeɔ mi personal training. No lɛ mi secret. Mi coach bɛ mli, no lɛ mi secret. Kɛ coronavirus nɛɛ tee, boxing baawo enɔ waa because coronavirus nɛɛ egbee nibii ashi, ni egbee mɛi hu waa kɛtee. No boxing baawo enɔ to the extent akɛ shi mɛi ni yɔɔ outside ni amɛgbo kɛ nibii, boxers ekomɛi, players. Ebaaha ni sports ni wɔfeɔ, boxing kɛ football lɛ, ebaawo enɔ waa. Ni coronavirus nɛɛ lɛ, egbee mi shi waa. Kɛji eshi ni egbee mi lɛ, mikɛ mi coach train, wɔbaanɔ Commonwealth final ni eta, kɛ wɔgbɛnaa wɔbaanɔ Commonwealth ni hela nɛɛ. Oo, atsi fight lɛ kɛto, no eha ni gbɔmɔ ana peace of mind because of hela nɛɛ ni eba. Oo, government lɛ, be ni eba 2016 ni eye ni ebata nɔ, ekɛɛ oo, ekɛ ehiɛ baawo boxing, wɔ boxing ni wɔfeɔ yɛ Ga, wɔnaaa walɔi. Ni akɛ ehiɛ ewo bɔɔlu lɛ mli moŋ fe boxing lɛ. No, wɔkɛɛ wɔmiikpa president lɛ fai ni lɛ hu ekɛ ehiɛ awo boxing mli fioo aha wɔ. Oo, advice ni mikɛha amɛ ji, esa ni amɛkwɛ mɛi ni tsɔɔ wɔhiɛ ni amɛtee. Mɔ ko tamɔ Joshua Clottey, Azumah Nelson, Ike Quartey, Richard Commey, amɛ amɛshɛ hiɛ. No, wɔ hu wɔbaakwɛ be ni amɛfamɔ amɛnaji hiɛ, ni wɔ hu wɔnyiɛ nakai gbɛ nɔ, ni Nyɔŋmɔ aha ni wɔ hu akɛ wɔgbɛi afata world champions lɛ, mɛi ni lo world titles lɛ. No, amɛyiwaladɔŋŋ. One, two, three, go. Four, go. Yeah. Four, go. Yeah. Eight, go. Go. Eight, four, go. Go. Mi onɔ Willpower Boxing Club, old, former world champion ni ji Napoleon Tagoe. Ni etsɔ esɛɛ, lɛ ji mɔ ni eyɔɔ biɛ, shi ni etsɔ esɛɛ nɛɛ mi take over, hewɔ mi ji mɔ ni yɔɔ biɛ for now. Oh yeah, coronavirus lɛ ni eba worldwide moŋ. Hewɔ eha ni, like, eha ni system lɛ fɛɛ tsake. Ni wɔ boxers ni wɔ train amɛ kɛ nibii fɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ eba shi. Ni promotion ko eyaaa nɔ yɛ he ko, gbekɛbii lɛ hu sometimes kɛ amɛnɔ kɛ nibii lɛ, ona akɛ boxing lɛ ni wɔfeɔ wɔnaaa nɔ ko. Shi wɔjieɔ wɔtsui mli kɛfeɔ. Ja eshɛ he ko dani boxing lɛ efeɔ Good. Shi ni coronavirus lɛ kɛ ebawo mli nɛɛ, boxing lɛ hu amɛnɔ. Sometimes kɛ ona nɔ ko po ni obox anɔ, bo ole akɛ oo, in future, nɔ ko baaba. Shi virus lɛ batsake nɔ fɛɛ nɔ. Onu mi shishi, yaa wɔyaa jio, baa wɔbaa jio. Wɔnaaa nɔ ko nɔ ko. Ni wɔ gbɔmɛi lɛ diɛŋtsɛ wɔnaaa support kɛjɛ he ko. Agbɛnɛ boxing lɛ ni wɔfeɔ ni eshɛjeɔ wɔmii lɛ hu, bianɛ virus lɛ esa wɔnaa, wɔnaaa nɔ ko nɔ ko. Wɔmiitao help fioo kɛjɛ government lɛ dɛŋ kɛha boxing lɛ ni wɔfeɔ. Ni ji wɔ Ghana Boxing Association mli ni wɔyɔɔ. Onu mi shishi. Ɛhɛɛ, hewɔ wɔmiitao wamɔ ni government lɛ hu atsi wɔsɛɛ fioo. Oh, nii lɛ wɔle wɔto. Akɛ shi sometimes nibii komɛi ni kɛ otao ofee lɛ, sometimes obaagbo ojwɛŋmɔ because ole akɛ nɔ ko bɛ mli momo. Hewɔ wɔkase wɔto. Mi lɛ diɛŋtsɛ gbɛ nɔ ni mitsɔɔ ni mikɛ maintain-ɔ biɛ lɛ, jeee biɛ nɛɛ shika. Onu mi, because biɛ nɔ ko ejɛɛɛ biɛ. Onu mi shishi, sometimes miya ni mita shi lɛ maŋtsɛ ji mi. Ajaasetsɛ ji mi yɛ maŋ hiɛ. Wɔnyɛɔ wɔfeɔ wide. Onu mi shishi, kɛ mina nɔ ko yɛ he ko lɛ ni mikɛ eko ba support-ɔ biɛ fioo fioo. Shi apart from that lɛ, jeee biɛ shika haa mi nɔ ko ni mikɛsaa biɛ. For now. Oh, ona for now lɛ, bianɛ kɛ ali band lɛ, miya sure akɛ shi boxing baaŋɔɔ waa. Nɔ ni wɔ ni yɔɔ akɛ boxing baaŋɔɔ waa. Promoters eta shi kɛtsɛ. Onu mi shishi, boxers pii eta shi kɛtsɛ. Ona shi to my advice kɛtsɔ nɛkɛ coronavirus program nɛɛ ni nyɛbiɔ mi nɛɛ, makɛɛ each and every boxer akɛ lɛ hu etrain. Because kɛji agbe naa, promoters baaba hiɛ waa, mɛi baaba hiɛ. Even here kɛ outside fɛɛ, wɔ mɔ fɛɛ mɔ afee training. Bɔ ni afee ni kɛji a lift ban lɛ, ni boxing lɛ ebadamɔ he ni edamɔ, aloo eya hiɛ fe bɔ ni wɔ expect-ɔ. Oh, for now lɛ, akɛɛ shi social distance. Hewɔ mi nɔ ni mina ji, sorry to say, kɛji okome too ni obuuu nose cover, obaanyɛ bo hu oya ŋshɔnaa, ni oyajo foi. Onu mi shishi, social distance, o gym nɛ, obaanyɛ oba biɛ ni okome too, onu mi shishi, obaakwɛ one day ko kɛ oba warm body lɛ fioo, jeee akɛ ekolɛ nii nɛɛ wɔbɛ, obaata shia kwraa, dabi, akɛ nyɛka gather nyɛhe. Hewɔ boxing lɛ, type of training pii ni wɔfeɔ, ni enyɛɔ e-keep-ɔ boxer. Ona bɔ ni mitsɔɔ, hewɔ no ji nɔ ni mawie. Nɔ ni pɛ ni advice fioo ni yɔɔ ji, boxers lɛ, amɛkwɛ amɛhe nɔ jogbaŋŋ, because hela eba. Onu mi shishi, kɛ eko ni nako bo lɛ, kaafeel akɛ ebɛ, eyɛ. Hewɔ government lɛ mla ni ewo, gbɛjianɔtoo ni etsɔɔ afɔde, akɛ nose cover, akɛ mɛnɛ abu gugɔ naa, a-protect he, akaya maŋ teŋ, aka gather he lɛ, mɔ fɛɛ mɔ a-maintain nakai nii lɛ ni government lɛ wie lɛ, koni efee nɔ ni sa ni efee. Bɔ ni afee ni kɛ ni virus nɛɛ ho lɛ, ni effect ko akana mɔ ko. Because nɔ ni wɔ ni miwieɔ nakai lɛ, wɔ boxers lɛ, kɛji wɔyaanɔ, a-check-ɔ wɔ waa. Hewɔ kɛji ofee mistake ko, ni ekolɛ hela nɛɛ ko yamɔ bo, aloo nɔ ko ebɛ, tɔlɛ fɛɛ ni etɔ bo yɛ boxing lɛ mli efee folo. Hewɔ mi too, even boxers kɛ footballers kɛ mɔ fɛɛ mɔ, mɔ fɛɛ mɔ akwɛ enɔ jogbaŋŋ kɛji ofeɔ sports for now. Okaye yoo sane, okanyiɛ basabasa, okwɛ life lɛ jogbaŋŋ, okaya nyanyɛ maŋ teŋ. Ni oyafee nɔ ko ni baagba onaa. Protect mɔ ekaashi be ni abaa lift ban lɛ. Yoo, bɛ wɔkpe nyɛ kɛba COVID-19 update yɛ Home Base TV. Nyɛ diɛŋtsɛ nyɛtoiŋ faŋŋ, nyɛna bɔ ni atswa musu efo ni ejɛ ŋshɔŋ kɛba nɛɛ yeɔ awui. Eha ni akotokutsɛmɛi anyɛ atsu amɛnii lɛɛlɛŋ kɛ okpaŋ tua bo ni ole akɛ shi ole atswɛlɛ kamɔ. Eni gbɛ ko kɛ yi ni ebaaba sɛɛnamɔ ji akotoku. Ni wɔle wɔtsɛmɛi Roy Ankrah mɛi, kɛ nii DK Poison mɛi, kɛ ekokomɛi ni tsɛ kɛtsɔ hiɛ, amɛbatsu nɛkɛ nii nɛɛ, ni amɛkɛtao gbɛ kpakpa amɛha amɛhe kɛ Ghana fɛɛ. Ni nitsumɔ nɛɛ, efee mɛi niiatsɛmɛi. No kɛji coronavirus eba, ni anyɛ ashwɛ nɛkɛ nibii nɛɛ feemɔ, ni eha mɛi ana amɛdaa ŋmaa, eji ahuntoo sane, eji ahuntoo pam. Ejaakɛ tamɔ bɔ ni wɔnyɛmi nuu lɛ ye gbɛ kɛɛ, lɛɛlɛŋ okpaŋ tua bo, ni okɛta shi, ni ona nɔ ko otsu. Kɛ wɔkɛ ŋmalɛ baato he lɛ, ni ji lɛ ni jwere shi efolo lɛ, nɔ ko baata nitsumɔ eha lɛ. Akɛ be ni obaana, eyafee sane ni eyaaa dã, eyafee nɔ ni anyɛɛɛ awie. No wɔbaasɔle wɔkpa fai akɛ he ni hela nɛɛ jɛ, eshi wɔsateŋ, ni eyɔɔ ya, eya kwraa, koni oblahii ni kpaŋ tua amɛ nɛɛ, amɛnyɛ amɛfu atsulɛ yɛ gbɛ kpakpa nɔ, ni amɛkɛna amɛdaa ŋmaa kɛha amɛhe kɛ amɛshiai fɛɛ kwa. Sane ko etse kpo ni miitao ni wɔsusu he. Shi dani wɔbaasusu he lɛ, mabi akɛ ŋmɛnɛ ofɔ odɛŋ. Ŋmɛnɛ ofɔ odɛŋ. Mina akɛ nɛkɛ nibii nɛɛ wɔhiɛ miitee kpa nɔ. Ofɔ odɛŋ. Okɛ sanitizer eko etsumɔ odɛŋ. Ofee nibii ni akɛfee lɛ, social distancing lɛ, ofee. Loo abua he naa kutuu. Makpa fai. Makpa fai. Nɛkɛ nibii nɛɛ ni akɛba akɛ aye nɔ, wɔhiɛ akakpa nɔ. Wɔkakɛɛ akɛ aŋmɛɛ wɔhe. Akɛ wɔniji nɛɛ, ekanyiɛ wɔhiɛ, ekashwɛ wɔhiɛ. Oye nɔ. Nɔ ko eba ni na wɔ, ni atsɛɔ lɛ community infection, aloo community transmission. Mɛni ji nɛkɛ nɔ nɛɛ? Akutsei amli wɔyɔɔ, ni wɔle wɔhe. Wɔshara kɛ wɔhe. Kɛ wɔhe gbaa sane. Ataa de mo nɛ. Shi wɔtaa shi wɔgbaa sane. Nɛkɛ shitamɔ kɛ bɔɔ ni wɔbɔɔ yɛ wɔakutsei nɛɛ mli lɛ, ekɛ nibii babaoo nyiɛ. Akɛni mile bo, ni bo hu ole mi lɛ, susumɔ ko baaa mli akɛ shi obaanyɛ okɛ hela ko aba. Ejaakɛ mishia mikwɛɔ shia. Kɛ mije kpo lɛ, minaa bo, bo hu onaa mi. Hewɔ kɛji hela ko yɔɔ ohe lɛ, mileee. Bo hu kɛ hela ko yɛ mihe lɛ, oleee. Tsɛbelɛ, oleee he ni mi miyanyiɛ yɛ. Mi hu mileee he ni bo oyanyiɛ yɛ. Ni wɔ kɛji wɔhiɛ kpa wɔ face mask nɛɛ nɔ yɛ wɔakutsei amli lɛ, ekɛ naagba miiba. Ayɔse ni ashikpamɔ ha wɔyɔse akɛ mɛi na hela nɛɛ yɛ amɛakutsei amli yɛ amɛsharamɔ hewɔ. Amɛna hela nɛɛ yɛ amɛakutsei amli yɛ sharamɔ hewɔ. Ni wɔ te oshara yɛ okutso mli tɛŋŋ? Kwɛ ni ole lɛ. Nɔ kɛ lɛ gbaa sane hewɔ, belɛ nɔ fɛɛ nɔ ka faŋŋ. Kwɛ ekpojee mli lɛ, ole he ni eyaa. Mi hu mikpojee mli lɛ, ole nɔ ni miyafeɔ. Ni kɛ mijɛ miba, mifɔ midɛŋ loo mifɔko midɛŋ, ole. Enɛ ni wɔtsɛɔ lɛ community infection lɛ. Akutsei amli ni wɔsharaa yɛ. Lɛɛlɛŋ leebi maŋkpa, mile akɛ gbɛi tɛ nɛɛ mɔ fɛɛ mɔ woso ekpɔŋ, akɛ shi ni tsiimɔ akabɛ ehe. No leebi maŋkpa, kɛ okwɛ gbɛjegbaa nɔ kɛ oshi gɛnti anɔ, mɔ fɛɛ mɔ ewula, ni aya hiɛ foi kɛya kɛmiiba, ni akɛ kɔla tsa, ni akɛ woso kpɔŋ. Enɛɛmɛi wɔsharaa yɛ enɛɛmɛi fɛɛ he. Leebi kɛ oho naa akabua naa kutuu, wo nane nɔ, feemɔ nɛkɛ, wɔtsɛɔ lɛ exercise ni afee fɛɛ, nɛkɛ sharamɔ nɛɛ, kɛ wɔmiifee lɛ, distancing lɛ, wɔkɛwooo mli. Oyɔse akɛ leebi exercise lɛ ni wɔfeɔ, kɛ wɔbua wɔhe naa, ni wɔmiifee exercise lɛ kome lɛ, distancing lɛ, wɔkɛwooo mli. Oyɔse, enɛɛmɛi nɛɛ, eyɛ wɔawui, yɛ wɔakutsei amli. Egba wɔnaa yɛ wɔakutsei amli. Ni wɔhiɛ miita ekpa wɔhe nɔ, ni akɛ aŋmɛɛ wɔhe hewɔ, belɛ nɔ fɛɛ nɔ aŋmɛ lɛ alɛŋlɛ. Eyɛ wɔawui. Eyɛ wɔawui. Makpa fai, lɛɛlɛŋ, akɛ wɔkashara mɔ nɛ. Shi lɛɛlɛŋ onyɛŋ oshi onyɛmi. Shi akɛni ona wala, ni onyɛmi hu ana wala, nibii yɛ ni sa ni wɔfee. Nibii yɛ ni sa ni wɔfee. Ejaakɛ shi onyɛmi nɛɛ baanyɛ ekɛ hela nɛɛ abaha bo. Bo hu obaanyɛ okɛha lɛ. Yɛ wɔakutsei amli kɛ wɔshiai amli lɛ, oshara nɛɛ yɛ jɛi lolo. Nyɛsɛɛ nɛɛ, akɛɛ mɛi 25 pɛ abua he naa. Shi mitee yara ko lɛ, anɔkwa, ebɛ hiŋmɛi nɔ. ni aje gbɛ abata shi ni akagba kotsa. Mɛi 25 nɛɛ, ni ashwie mɛi akɛ amɛje kpo ni amɛya ni mɔ ko aba diɛŋtsɛ, efee ahuntoo. Sɛɛ mli lɛ, ayatao maŋ he bulɔi loo polisifoi kɛba. Dani mɛi komɛi tee. Ejaakɛ mɛi komɛi miitao amɛbaŋa yɛ shia mli. Lɛɛlɛŋ ataaa dɛŋ, shi amɛbaaba ni wekumɛi ana amɛ. Shi bɔ ni atsi yɛ shia mli hewɔ, anyɛɛɛ aba shia mli. Makpa nyɛ fai fioo. Mikpaaa nyɛ fai nɔ ko afee nyɛ. Kɛ wɔtee wɔyaji anɔ, kɛji ana bo lɛ, bɔɔ mɔdɛŋ ni otsi ohe, ni oyagbɛjɛ ni ataaa yara nɔ. Ataaa yara nɔ, atswa jɛɛjɛɛjɛ. Ni abaana miishɛɛ kɛteke nɔ, ebɛ lɛ nakai dɔŋŋ. No nyɛhaa wɔnifeemɔi atsakea. Bɔ ni ana yɛ yaa nɔ, mi diɛŋtsɛ ehiii mi shitamɔ. No bɛ esa ni makwɛ mɛi komɛi, mɛi enyɔ ko hiɛ, kɛkɛ ni miba shia. Ejaakɛ shi hela eyɛ kɔɔyɔɔ mli. Shi akɛ wɔnako wekumɛi kɛ wɔshiabii ni ahiɛ amɛ kpanyakpanya hewɔ wɔheee wɔyeee. Nyɛhaa wɔkasea nii wɔhaa wɔhe. Makpa nyɛ fai. Nyɛhaa wɔkasea nii wɔhaa wɔhe. Ni wala ekome pɛ ni. Yoo, wɔkɛ wɔnyɛminuu ko baagba sane. Maŋ lɛ jɛ tsɛ gbɛ. Mitsɛ, ofainɛ oyɛ kpaa nɔ? Ofainɛ oyɛ kpaa nɔ? Yoo, akɛɛ kɛ mi kɛ ema shi lɛ, ayi afã. No hewɔ ofainɛ bo diɛŋtsɛ, jiemɔ ohe shi otsɔɔ mɔ fɛɛ mɔ. Yoo. Ofainɛ, migbɛi ji Patente Papa Nii Papa Fio, Osofagos. Lady Papa Nii. Yoo, Osofagos, bo diɛŋtsɛ oyɔɔ kpaa nɔ. Wɔda Nyɔŋmɔ shi. Ofainɛ, mabi akɛ, wɔle bo yɛ shwɛmɔ akanshiŋ nibii amli. Nɛkɛ atswa musuɛfo ni ba nɛɛ, mɛɛ naagba ekɛha nyɛ? Oh, ni ji naagba ni ekɛba shwɛmɔ akanshiŋ mli, aloo akanshiŋ lɔ yɛ mli. Mitsɛ, ofainɛ oyɛ jɛi? Hello. Shwɛmɔ akanshiŋ ni ji atsulɛ nɔmɔ. Atsulɛ nɔmɔ akotoku. Ɛhɛɛ. Mitsɔɔ nɔ ko akɛ, naagba ni ekɛba atsulɛ nɔmɔ mli, aloo atsulɛ nɔlɔi amli? Atsulɛ nɔmɔ mli kɛ nɔlɔi fɛɛ, naagba ni amɛna. Bɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ waa, miiŋa nyɛtoibolɔi fɛɛ. Amɛle bo nɔ. Nɔ ni yɔɔ mli ji akɛ, haomɔ titri ni ekɛba atsulɛ nɔmɔ mli ji akɛ, bianɛ ehiii atsulɛ nɔmɔ. Mɔ ko mɔ ko nyɛŋ ni ekɛ enaanyo ashi akan yɛ atsulɛ nɔmɔ mli. No hewɔ eha atsulɛ nɔmɔ eba shi. Ni atsulɛ nɔlɔi lɛ, naagbai komɛi ni ekɛba mli ji akɛ, ebaajie mɛi komɛi adaaŋ ŋmaa kɛjɛ amɛdɛŋ. Ejaakɛ kɛji onɔ atsulɛ nɔmɔ, eji nitsumɔ ni otsuɔ ni no mli bo hu obaana odaaŋ ŋmaa yɛ. No hewɔ atsulɛ nɔlɔi lɛ diɛŋtsɛ, amɛnaŋ amɛdaaŋ ŋmaa. Ni atsulɛ nɔmɔ, mɛi pii yɛ mli, wɔyɛ trainers, mɛi komɛi ni amɛyɛ dietitian, ni ji mɛi ni kwɛɔ amɛniyeli, mɛi fɛɛ mɛi ni amɛkɔɔ atsulɛ nɔmɔ he lɛ, akɛni ehiii atsulɛ nɔmɔ hewɔ, ebaaha ni amɛdaaŋ ŋmaa abɔ amɛ. Nɔ ni ji enyɔ, ebaaha ni agbɛnɛ lɛ hu lɛ, atsulɛ nɔlɔi pii yɛ ni, be ni obaana ni akɛɛ agbeɔ nɛkɛ hela nɛɛ yaa, ni gbɔmɔ he jɔɔ lɛ, amɛ put on weight, amɛtsi, amɛbaatsi, ni mɛi komɛi po yɛ ni kɔ hiɛ, atsulɛ nɔmɔ ni amɛkɔ amɛkɔ nɔ ni akɛ amɛnitsumɔ, ebaajie amɛhiɛ. Agbɛnɛ lɛ hu lɛ, oblahii, oblayei lɛ hu nɔ atsulɛ. Oblahii kɛ oblayei ni ekolɛ amɛmiisaa amɛyi kɛ atsulɛ nɔmɔ. Amɛ fɛɛ titri lɛ, amɛbaaje nɛkɛ nɛkɛ atswere nɔmɔ nɛɛ mli, ni amɛtao nɔ ko ni amɛfee. Ni wɔ ona akɛ, ekɛ naagba srɔtoi, srɔtoi, srɔtoi baaba atswere nɔlɔi nɛɛ kɛ atswere nɔmɔ mli. Ni ebaaha ni atswere nɔmɔ aba shi kwraa, ni mɛi saŋŋ Ga ŋmaa baalaaje amɛ, ni mɛi saŋŋ lɛ hu amɛbaanyɛ ni amɛje atswere nɔmɔ mli. No eha ni atswere nɔmɔ aya nɔ. Mɛi komɛi ni kɛtsɔ atswere nɔmɔ mli, ni ekolɛ Nuŋtsɔ, esa akɛ abaanu amɛhe. Tamɔ bɔ ni ota machine lɛ sɛɛ, ni otsuɔ nii yɛ etsemɔ mli nɛɛ, ni ewoɔ ogbɛi nɔ, mɔ ko ni ekolɛ tsɔɔlɔ ji lɛ, mɔ ko ni ekolɛ nitsumɔ srɔtoi srɔtoi tsuɔ ni ebaawo amɛnɔ. Nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ fɛɛ, anunyam ni Nyɔŋmɔ kɛbaatsɔ atswere nɔmɔ mli ni eha amɛ fɛɛ baalaaje amɛ. Yoo, Owula Partington. Ni agbɛnɛ lɛ hu lɛ, mɛi ni amɛsumɔɔ atswere nɔmɔ, ni amɛkɛjieɔ amɛhiɛtserɛ, ni kɛ anu atswere nɔmɔ ni amɛkwɔ, nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ fɛɛ lɛ hu lɛ, amɛnyɛŋ ni amɛna hegbɛ ni amɛkwɛ nɛkɛ atswere nɔmɔ nɛɛ dɔŋŋ. Owula Partington, nɔ ni owie naagbee nɛɛ, mabi sane ko. No hewɔ, okɛ mɛi komɛi baakpa gbee ni wieɔ akɛ shi, bɛ afee virtual boxing. He ni abaanɔ yɛ, ni adesa ko eyaaa jɛi. Bɛ cameras lɛ pɛ baahi jɛmɛ. Ni ajie awo TV adeka lɛ nɔ aha mɛi, koni awo nyɔmɔ. Okɛ mɛi kpaa gbee nakai? Ofainɛ, wɔnɔ ti yɛ ko. Akɛni, ofainɛ, olotu osane bumɔ yɛ ko. Yoo, akɛni nitsumɔ akafite, ni miishɛɛnamɔ hu ahi jɛmɛ. Okɛ mɛi ni wieɔ akɛ shi, bɛ kɛ nakai lɛ, afee boxing lɛ ni mɔ ko akaya jɛmɛ. Shi asha, awo kpaji anɔ, ni mɛi akwɛ yɛ shia, ni amɛwo nyɔmɔ. Okɛ amɛ kpaa gbee? Ona akɛ, nɔ ni yɔɔ mli ji akɛ, hela nɛɛ ni eba nɛɛ, akɛni wɔle akɛ, eji nɔ ko ni esa ni kɛ wɔkɛ wɔhe nyiɛ, ni wɔkɛ wɔhe futu nii lɛ, wɔkɛ wɔhe akapɛtɛ wɔhe. Esa ni ebaaba lɛ nakai. Ni kɛ wɔna atswere, ni tsɔɔ akɛ esa ni referee ahi mli, time keepers ahi jɛmɛ, koni agbɛnɛ lɛ hu lɛ, ring announcer ahi jɛmɛ, dani mɛi ni baana atswere lɛ hu ahi jɛmɛ. Eji nɔ ko ni akɛ gum wo amɛdaaŋ moŋ. Shi akɛ wɔ akɛ, kɛ mɛi kɛ mɛi baakpe kome too lɛ, apart from the social distancing lɛ, wɔha ni akɛ mask lɛ hu awo wɔhiɛ. Ni ekaŋmɛ gbɛ ni mɔ ko nyɛ ekɛ nɛkɛ mmuawɔi nɛɛ eko eha mɔ ko. No eji nɔ ko ni ebaawa waa. Ja ekolɛ scientifically lɛ, anyɛ a-prove, aloo anyɛ abote mli ni ana akɛ, kɛji gum nɛɛ hɔ mɛi adaa, ni mɛi nɔ amɛnine lɛ, mɔ fɛɛ mɔ wo gloves. Shi ale nɔ eje, ona akɛ nɔmɔ nɛɛ naa nɔ, mɔ ko ni ekɛ gloves lɛ nyɛ tsumɔ ehiɛ kɛ nibii, naagbai srɔtoi srɔtoi ni yɔɔ mli lɛ, kɛji mɛi ni amɛhe sa yɛ scientific issues lɛ mli, ni amɛna akɛ ekɛ naagba ko ba, no lɛ abaanyɛ ni anɔ ni mɛi akwɛ ni amɛfee. Shi kɛji ale nɔ ni amɛbote mli, ni eji nɔ ko ni ekɛ haomɔ baanyɛ aba, no lɛ esa ni anyɛ akwɛ jɛmɛ jogbaŋŋ. Ejeee nɔ ko ni misusu ekɛtee sɛɛ. No minyɛŋ mawie tsɔ akɛ ekɛ haomɔ baaba loo ekɛbaaa. Mɛi ni amɛnitsumɔ ni lɛ, esa ni amɛkwɛ akɛ, kɛ ekɛ haomɔ ko ba, no lɛ abaanyɛ ni afee. Kɛ ekɛ haomɔ ko baaba, bɛ kwraa ni abaaŋmɛ gbɛ. Oyiwaladɔŋŋ kɛ sane mli gbalamɔ. Oyiwaladɔŋŋ kɛ sane mli gbalamɔ. Ni owie o-Nyɔŋmɔ jeŋ anɔkwale. Wɔmiida bo shi. Fɛɛ akɛ sane nɛɛ wɔmiipɛ mli lolo. Wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ bo yɛ be kukuoo mli. Yoo, oyiwaladɔŋŋ. Yoo, oyiwaladɔŋŋ waa. Esa ni mitoibolɔi kɛ nyɛtoibolɔi fɛɛ ana ale akɛ, in this world, if you are not very dunganistic, your pragmatic grammatology is misconstrued to be accentuated stupidity. But confidence is inspired by the remoteness of calamity. May the Lord protect us through his pneumatological abrasion, so that we will be able to inimically circumvent, as in diverse ways it increases our standard of living to an astronomical quotient. Oyiwaladɔŋŋ. Bɛ, oyiwaladɔŋŋ. Owula Papa Nii Patintin, nyɛnu nɛɛ, ni lɛ eshi bo, ni ewie encyclopedia blɔfo, ewo otoi mli. Nakai pɛpɛɛpɛ wɔnu lɛ. Nyɛfainɛ, wɔbaagbele kpaa, ni nyɛkɛ wɔ ashara yɛ biɛ nɛɛ. Home Base TV nɔ wɔyɔɔ nɛɛ. No bɛ tɔnɔ gbele kpaa, baanyɛ otswa ni okɛ wɔ agba sane. Kɛ wɔ, wɔmiitsa wɔwiemɔ nɔ. Wɔmiitsa wɔwiemɔ nɔ. No hewɔ nɛkɛ shramɔ nɛɛ, ni wɔyɔɔ yɛ wɔakutsei amli kɛ nibii nɛɛ, wɔkwɛlɔi jogbaŋŋ. Ekafee akɛ wɔle wɔhe jogbaŋŋ. Oo, mɛni mile lɛ, nɛkɛ eyɔɔ. Oo, etsɛrɛ, oo, wɔlɔ. Oo, mile lɛ. Dabi. Dabi. Hela nɛɛ, aŋmako yɛ mɔ ko hiɛ. Aŋmako yɛ mɔ ko hiɛ naa. No hewɔ kwɛlɔi jogbaŋŋ. Yoo, wɔgbele kpaa, wɔgbele kpaa ni wɔnamba lɛ ji 050 148 4671. 050 148 4671. Shi kwɛ, kwɛ mabi, leebi nɔ ofɔ odɛŋ. Leebi nɔ ofɔ odɛŋ. Oyɛ sanitizer yɛ okotoku lɛ mli kɛji oje kpo kɛya kɛmiiba. Ni o face mask lɛ, gbii abɔ enyɛ owo lɛ. Ofɔ ohe. Aloo ekome lɛ ni ohe kɛjɛ otsi enyɔ nɛɛ, no nɔŋŋ owoɔ? Dabi. Dabi. Nyɛhaa wɔfea falefale yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli. Face mask nɛɛ, esa ni ona lɛ enyɔ kɛ etɛ kɛ ejwɛ. Kɛ gbi kome po obaanyɛ owo ekome daa gbi lɛ, bɔɔ mɔdɛŋ. Bɔɔ mɔdɛŋ. Ni kɛ ojie yɛ ohiɛ, kɛ wo nu kɛ samla ni okpɔsa lɛ jogbaŋŋ. Kɛ hulu ni egbi. Ni kɛ ojie lɛ, kɛ iron loo nii anɔtɔmɔ dade nɛɛ ni edɔ anyiɛ nɔ, ni egbe emli muawai fɛɛ, egbe emli muawai fɛɛ, ehia jogbaŋŋ. Ejaakɛ shi kɛji obu, ni okɛ ŋmɛshi, ni okɔ, ni obu lɛ, ni ole akɛ ni omuɔ oshwieɔ nɔ, muawai lɛ miika mli. Muawai ni gbɛ yɔɔ mli lɛ, amɛmiika mli. Ni be ni omɔ mli ni eyɔɔ odɛŋ nɛkɛ, muawai fɔŋ kɛwo odɛŋ. Makpa nyɛ fai. Makpa nyɛ fai. Nyɛhaa wɔkwɛa wɔnifeemɔ jogbaŋŋ. Aŋmɛɛ wɔhe moŋ nɛ. Yoo, Owula Samuel, otswa kɛjɛ Gbese. Oyɛ kpaa. Mitswa kɛjɛ Gbese. Wɔbo bo toi, Owula Samuel. Wɔbo bo toi. Manyɛ kɛ mawie. Mitswa mabi akɛ shi boxing ni adaa nɔ. Boxing ni adaa nɔ, ni akɛ, mɛni ba lɛ, aka be ni. Ni ba, akɛji ayi mɔ lɛ, aka fɔ alo. Yoo. Owula Samuel, bɔ ni mligbalamɔ yɔɔ ji, akakpɛtɛ. Ni akakpɛtɛ hewɔ, boxing lɛ diɛŋtsɛ, enyɛŋ eba nɔ. Ejaakɛ mɛi enyɔ ni baanɔ, ni referee hu baahi jɛmɛ. No bɛ mɛi etɛ baahi ring lɛ mli. Nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ, ebaawa naakpa. Ebaawa naakpa. Ejaakɛ anɔ boxing, gɔmp nɛɛ ni akɛwoɔ daa nɛɛ, ejɔ mɔ daa egbeɔ shi. Akɔ, referee baakɔ, akpa wo mɔ daa. Ona, nibii srɔtoi baaya nɔ. Nibii srɔtoi baaya nɔ. Ni obaabata shi nɛɛ, abaatsumɔ ohe. Ona. No jeee nyɛyi enyɔ, nyɛyi etɛ pɛ. Shi okɔna mɛi kɛ nibii fɛɛ baafata he. No ona akɛ be ni obaagbe naa, efee gbɔmɛi kutuu. Yoo, Naa Koshi, yɛ Sootuo, wɔbo toi. Ofainɛ, miitao mabi akɛ, tamɔ bɔ ni akɛɛ abaanɔ boxing nɛɛ ni aya mɛi pii ni ayakwɛ. Te abaafee tɛŋŋ abaapay amɛ? Yoo, oyiwaladɔŋŋ. Yoo, Naa Koshi yɛ Sootuo. Osane too lɛ ji, wɔle akɛ shi TV lɛ ni wɔkwɛɔ, Ayɛ ekomɛi ni wɔkwɛɔ lɛ ayikwa ni apeee. Shi ayɛ ekomɛi hu ni ayawoɔ nyɔmɔ dani okwɛɔ. No hewɔ nɛkɛ boxing nɛɛ ajieɔ yɛ hei ni awoɔ nyɔmɔ dani akwɛɔ. Wɔle akɛ bɔɔlutswalɔi, wɔbua wɔyi naa kutuu wɔbaahɔ eko, wɔŋkwɛ bɔɔlu komɛi, nomɛi awoɔ nyɔmɔ dã. Etamɔ nakai. No hewɔ ayɛ shwɛmɔ akanshi ni nomɛi, he ni obaakwɛ yɛ, obaawo nyɔmɔ dani obaakwɛ. Nɛkɛ nyɔmɔ nɛɛ ni awoɔ ahaa TV stations nɛɛ, no mli eko ajieɔ ni akanshilɔi lɛ, amɛ hu akɛwoɔ amɛ nyɔmɔ. Nɛkɛ ji bɔ ni nitsumɔ yɔɔ. Yoo, wɔgbele kpaa lolo. Wɔkɛɛ 050 148 4671. 050 148 4671. 050 148 4671. Wɔkpaa akã, wɔbo nyɛ toi. No makpa nyɛ fai. Miikpa nyɛ fai, kpa nyɛ fai, nɔ ko afee nyɛ. Wɔhiɛ akaje wɔyi nɔ. Wɔhiɛ akaje wɔyi nɔ. Aŋmɛɛ wɔhe moŋ nɛ akɛ wɔya wɔba. Shi hela, eyɛ kɔɔyɔɔ. Ni taflatsɛ, taflatsɛ, mɔ ni okɛ shara ni ole, enɛ anyiɛ. Lɛ hu ele ni onyiɛ. No bɔ ni atsɔɔ ni wɔfɔ he akrabatsa, wɔhiɛ akakpa nɔ. Wɔhiɛ akaje wɔhe nɔ. Wɔŋwo tsɔji kɛya kɛmiiba. Shi wɔhiɛ akakpa wɔ sanitizer hu nɔ ee. Ejaakɛ tsɔji ni wɔyɔɔ nɛɛ, kɛ owa lɛ, ogbele shinaa. Kɛ ogbele shinaa, obaata mli. Shinaa nɛɛ, oleee mɛi abɔ ni emɔ shinaa nine nɛɛ mli. Oleee mɛi abɔ. Agbɛnɛ hu lɛ, makpa fai, makpa fai. Wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ kɛ wɔshɛ shia pɛ, wɔgba nu wɔshwie wɔhe. Hejuu, hejuu. Wɔfɔ wɔhejuu kpitiokpitio. Kɛ anyiɛ agbo naa, otee he ko ni oba. Loo kɛ ole nɛɛ latsa herɛ bi ko, daabi. Kɔɔyɔɔ mli efee ahuntoo. Kɔɔyɔɔ mli eba gbeyei. Wɔfɔ wɔhejuu. Wɔfɔ wɔhejuu waa. Eya ahuntoo. Yoo. Afo yɛ Dansoman, ofainɛ wɔmiibo toi. Ofainɛ, nɛkɛ awie school sane mɔ. Aloo ja bɔɔlu lɛ pɛ. Ja boxing pɛ. Yoo, oyiwaladɔŋŋ. Nyɛsɛɛ otsi lɛ, wɔwie jara nɔ bii asane, naagba ni ekɛha amɛ. Otsi nɛɛ, wɔwie shwɛmɔ akanshi, wɔwie boxing. Aha. No hewɔ wɔmiito naa. Wɔmiito naa. No hewɔ, ewa akanshi yayuɔ bianɛ ona. Ofainɛ, no kɛ wɔ nɛɛ, eŋɔɔ wɔnaa waa, wɔkpa wɔ ajina mli, ni wɔtsu he nii wɔha bo. Nyɛ wɔ wɔyɔɔ biɛ. Oyiwaladɔŋŋ. Ofainɛ yoo, oyiwaladɔŋŋ. Yoo, bɛ enɛ wɔbashɛ, otsɛ Nyɔŋmɔ efee wɔ dromɔ, ni wɔkɛ nitsumɔ kpakpa nɛɛ ebaha nyɛ. Naa, ni wɔyɔɔ nɛɛ wɔna akɛ shi Owula Franklin, Tɔgbɔ Franklin, okwɛ wɔ kɛjɛ maŋsɛɛ. Okwɛ wɔ kɛjɛ maŋsɛɛ, obɔ mɔdɛŋ waa, wɔbaabi akɛ shi nyɛmimɛi krokomɛi ni nyɛkwɛɔ wɔ nɛɛ, nyɛbatsia wɔyisɛɛ, nyɛbapia wɔ. Ni nitsumɔ nɛɛ ama shi jogbaŋŋ. Wɔna akɛ wɔnyɛmi yoo tamɔ King Mama yɛ America. Wɔna akɛ shi oye nitsumɔ nɛɛ he awo ŋɔɔ jogbaŋŋ. Ni wɔmiikwɛ akɛ shi okɛ piamɔ ko abaha wɔ. Ga-Dangme ni yɔɔ New York, Ga-Dangme ni yɔɔ Virginia, kɛ wɔnyɛmimɛi Ga-Dangme bii fɛɛ ni yɔɔ maŋsɛɛ, ni nyɛkwɛɔ wɔ nɛɛ, nyɛbapia wɔ. Nyɛbapia wɔ. Ni nitsumɔ nɛɛ aya ŋɔɔ. Ao, wɔnyɛmi nuu Adote Akramama, wɔkɛɛ wɔya mɔ nɛ, shi wɔnyɛ wɔshi oo, ofainɛ kɛ wɔ awie. Kɛ ona akɛ bɔɔlu tswalɔ ji mi shi, wɔ biɛ nɛɛ po diɛŋtsɛ, bɔɔlu tswalɔ po diɛŋtsɛ, kɛ wɔtswa po diɛŋtsɛ, sojafoi wa yeɔ wɔ. Shi wɔ DC ni yɔɔ biɛ nɛɛ hu miibɔ mɔdɛŋ. Shi kɛ akɛɛ bɔɔlu tswalɔ lɛ, wɔbaanyɛ wɔtswa mɔ nɛ. Shi mɛi ni jieɔ hu baawo eha amɛ. Because mi nɛkɛ makwɛ yɛ shia. Yoo, kɛ mikwɛ yɛ shia, ese makɛɛ naagbee, naagbee nɛɛ hu, ama lɛ ndi fɔmɔ, kɛ yinɔkwɛmɔ. Yoo. Nyɛ yiwaladɔŋŋ. Yoo, bo hu oyiwaladɔŋŋ. Bo hu oyiwaladɔŋŋ. Nikasemɔ nɔ, eŋɔɔ naa akɛ okɛ mitsu nii. Yoo, bɛ, Enɛ wɔshɛ, wɔbe lɛ efee be. Wɔbaada Tsɔfelɛ shi kɛ mɛi ni hiɛ dade amli ni amɛha nitsumɔ nɛɛ ye emuu. Kɛ wɔbaatsɛ wɔ director ni ji Nii Kotey Ashi kɛ Naa Kɔkɔi Tego. Naa Kɔkɔi Tego, wɔmiibi Yehowa dromɔ akɛ eha ona tsabaa ni odamɔ shi yɛ hewalɛ mli. Agbɛnɛ hu lɛ, wɔnyɛmi yoo Naa Shɔme, Naa Shɔme, ni ji producer, obɔ mɔdɛŋ jogbaŋŋ kɛ nitsumɔ nɛɛ. Agbɛnɛ kɛ wɔtsɛ Eric Suman ni ji executive producer. Nyɔŋmɔ afee nyɛ fɛɛ dromɔ, nyɛmɔ nitsumɔ nɛɛ mli. Kɛyashi nɛkɛ otsi ekoŋŋ lɛ, migbɛi ji Nii Kwade Ntreh yɛ Home Base TV. Nyɛyiwaladɔŋŋ kɛ shia kwɛmɔ jurɔ.